Mita sudah di inkuan di ay. Miss, where's Mita, Miss? Abbas or Xavier? Abbas ba? Down, come on, cover! Go, Jello. Go, Jen! Cover. Play with the whistle, JP. If you want to play with the whistle. May magdulas ka lang sa Mexico. Futsal na, yeah. So his skills very good yung footwork. Kasi futsal is small. And then dili pa nga. So skills, that's why he's very good. Okay, sa kita. Ay, Dili man na sila sakitan. Bang! Go, JP. GP. Down. It's okay. Come on, let's go. Go, let's play! Esteban po trick kayo ba? my hair. Sayang. Go dyan. Ay, Esteban. Hindi good gel siya. Uy, payong sa din mo dapit din. Alejandro. Uy, si Jalo. Jello, recover, Jel, defend. JP. Good! Very good! Clap your hands! Clap na mo! Ako na lang. I will be the one to orchestrate. I will say clap. Ha? Yes, miss. Okay. Asa naman to? Hindi rin, mas pati pa ko sa imo. I don't care. That's why mapailit naman Steve States. Sila na. Ganito pa din mo ka. Of course. Niya pa. Papasa, be. Kashi, no? Di ba sila na ilog? Ang gulay pasahe. Asa naman ang bulat wala? Chuy, nandro. Hit. Agoy. Labad sa inyong ulo, eh. Agoy! Go, Rocky! Oh! Ay, naade dia. Ade. Ay, Dimitri! Short yun. Jello. Nasipaan yung private. Ow. Yung private. Ang mga Tap. Tawagan na si Anje. It's so masakit, ha? Tiyan? Siguro. It's the it. Hello. Hangit man mo, hindi ko sa inyo. Jello. What got hit? Yan tutoy. Buwa. Yan tutoy. Yan, tiyan. Under the ano. Dili okay na. Go. Go, Dimitri! Oh! Singit, Dimitri! Ayaw eh. Rest lang po. Angay akong hair. Taas sige kay ko. Agay. Magnaagit tayo lain nga guli karon. Earl! Swami si Edwin. Ay, Sorry. Bukas na tayong yan. Maria! Go, Chelsea! It's mine. And you're all using it. Magpakit pa das Chelsea. Ganyan. Lagi. Kasi Chelsea di. Galit na naman yan. Chaloy. Oh. Kawawa naman si Tribsan ba yun? Although, ako hindi transferred to Abbas? Jello, your water is there, oh. Jel? Your water is there, Jello. Aha naman to. Dilis lang kayo. Wow. Sorry. Hindi ko po alam. Agi sakit ako yung naong. Bugat ba yung tayo? Go, Jape. Biscuit siya. Hindi ito mag-away kay Bis. Aha naman to. Nawala na sa